Es un verdadero placer estar en la tierra del encanto. I'm delighted to be in the land of enchantment, but more so in a meeting that emphasizes a greater citizenship, the citizenship in the kingdom of God. En una reunión que enfatiza la ciudadanía del reino de Dios. Gracias por invitarme. Es un placer estar aquí. I'm delighted to be here. Now, I was told that I have 30 minutes. Me dijeron que tengo 30 minutos. Pero luego me pidieron que predicara en una forma bilingüe. Then they asked me to preach in a bilingual form. So I suppose I've got 30 minutes for the English sermon and 30 for the Spanish sermon. I don't know how else to interpret. No sé si me dieron 30 minutos para el sermón en inglés y 30 para el sermón en español. Pero yo sé que tal vez están un poquito cansados de haber viajado. You must be a little tired from traveling. Así es que voy a prometerles que va a ser un sermón breve. I'm going to promise you it's going to be a brief sermon. But someone has said, don't believe a dentist when he says, this is not going to hurt. No le creas un dentista cuando dice esto no te va a doler. Don't believe a lawyer when he says this is not going to cost you very much. No le creas a un abogado cuando te dice no te va a costar mucho. Y no le creas a un predicador cuando diga va a ser un sermón breve. Don't believe a preacher when he says this is going to be a brief sermon. But I will keep my promise. I know that somebody said you can preach as long as you want to, we leave at 9. Si es que algunos dijeron puede predicar lo cuanto quiera, pero nos vamos a las 9. Voy a pedir que abran sus Biblias al Evangelio de San Lucas capítulo 15. Luke chapter 15, beginning with verse 11. Comenzando con el versículo 11, permanezcan con sus Biblias abiertas, porque vamos a estar haciendo referencias a esta porción de la Escritura. Keep your Bibles open. We're going to be referring to these portions of Scripture. Muchos conocen esta porción como la parábola del hijo pródigo. This is known by many as the prodigal son, the parable of the prodigal son. Pero yo quiero proponer a ustedes que realmente hay dos hijos pródigos en esta parábola. I want to propose to you that there are actually two prodigal sons in this parable. Vamos a enfocar nuestra atención en el primero de los hijos pródigos que comienza con el versículo 11. We're going to focus on the first of these that begins with verse 11. Y vamos a progresar para saber quién es el segundo hijo pródigo. As we progress, we're going to find out who the prodigal son is. Voy a pedir que se pongan de pie. Han estado de pie ya por algún tiempo, pero vamos a leer solo la primera porción, tener una oración y luego continuaremos. Versículo 11. También dijo, un hombre tenía dos hijos. And he said, a certain man had two sons. Y el menor de ellos dijo a su padre, Padre, dame la parte de los bienes que me corresponde, y les repartió los bienes. And the younger of them said to his father, Father, give me the portion of my good that befalleth to me. And he divided unto them his living. Oremos al Señor. Padre eterno, Heavenly Father, we pray that you will speak to us tonight, that we might get close to your heart. Que nos hables de tal manera que podamos acercarnos a tu corazón. You are the loving Father in this parable. Tú eres el Padre amoroso en esta parábola. Y oh Señor, cuanto más comprendamos tu amor, más compasión vamos a tener por tus hijos. The more we understand your love, the more compassion we're going to have for your sons and daughters. Speak to us tonight.
háblanos. Lo pedimos en Cristo Jesús. Amén. Pueden tomar asiento. La Biblia nos dice que el primer hijo pródigo estaba perdido. The Bible clearly says the first prodigal son was lost. He demanded his inheritance. Demandó su herencia. It didn't belong to him legally because it was not until the father died that he was entitled to it. No le pertenecía porque no fuese hasta que el padre muriese que él tenía la autoridad de recibirlo. Pero se comporta como si él mereciese. He acts as if he deserved all of the blessings. He takes the inheritance and departs for a country. Toma la herencia y se va a la provincia apartada, como lo vemos aquí, versículo 13. Verse 13, no muchos días después, juntándolo todo, el hijo menor se fue lejos a una provincia apartada y allí desperdició sus bienes viviendo perdidamente. Not many days after, the younger son gathered all together and took his journey into a far country, and he wasted his substance with riotous living. La provincia apartada en este caso es un lugar geográfico a donde él huye. This is a geographical place to where he flees. Pero hay la provincia apartada de la rebelión, como es el caso de este joven. There's the far country of rebellion. Hay la provincia apartada de la incredulidad, the far country of unbelief. Hay la provincia apartada de la indiferencia, the far country of indifference. There are many people in New Mexico that are not against God. They just simply don't have time for Him. They don't want to include Him in His life. Muchas personas no están en contra de Dios, pero no tienen tiempo para Él, no quieren incluirlo en sus vidas. So he departs for the far country. Se va a la provincia apartada. Lives an undisciplined life. Vive una vida indisciplinada. Malgasta su dinero. Squanders his money. Se le olvida que todo lo que él tiene y todo lo que él es ha sido un regalo de su padre. He forgets everything that he has and everything that he is a gift from his father. And he does not honor his father by the way that he is living. This is what it means to be lost. No honra a su padre con la forma en que está viviendo, y esto significa estar perdido en el testimonio que escuchamos del hermano Batre. Apartado de Dios, no tomando a Dios en cuenta, siguiendo sus propios planes. The testimony we heard from Brother Batres was exactly like this. Just didn't take God into account in his life. But he ends up in bankruptcy. Look at verses 14 through 16. Termina en bancarrota. Versículos 14 al 16. Y cuando todo lo hubo malgastado, vino una gran hambre a aquella provincia y comenzó a faltarle. And when he had spent all, there arose a mighty famine in that land, and he began to be in want. Y fue y se arrimó a uno de los ciudadanos de aquella tierra, el cual le envió a su hacienda para que apacentase cerdos. And he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into the field to feed swine. Y deseaba llenar su vientre de las algarrobas que comían los cerdos, pero nadie le daba nada. And he would fain fill his belly with the husks that the swine did eat, but no man gave unto him. El que tenía planes de tener una vida fructífera, próspera, ahora está en bancarrota. The one that had plans to have a prosperous life
estaba en bankruptcy, físicamente en bancarrota, se está muriendo de hambre. Physically in bankruptcy, starving. Espiritualmente en bancarrota, está solo. Los amigos que tenía, tan luego que se terminó el dinero, se esparcieron y lo abandonaron. The friends he had, as soon as the money was gone, they were gone too. The freedom that he thought he was going to have leads him into slavery. He is taking care of pigs. La libertad que él deseaba tener le guía hacia la esclavitud. En vez de honor hay humillación. Instead of honor, there's humiliation. Nothing more humiliating for a Jewish person than to take care of pigs. No había nada más humillante. ¿Han encontrado a personas así? Have you found people like this? That didn't want to take God into account, and all of a sudden they get into a situation where they say, "Oh God, I never thought it would end like this. I never thought I would find myself in this situation." Personas que salen con la ilusión de la libertad y llegan al momento en el cual dicen, "Oh Dios, jamás pensaba que iba a llegar a ese lugar." Si este fuera el fin de esta parábola, sería la parábola más triste en la Biblia. If this were the end of this parable, it'd be the saddest parable in the Bible. But the Bible says he was found. La Biblia dice que fue encontrada. ¿Cómo? How? In the first place, he came to his senses. Verse 17, and when he came to himself, y cuando volvió en sí. It is a joyous moment when people come to their senses. Un hermoso momento cuando la gente llega a darse cuenta de su situación, vuelve en sí. Así como el hermano Batres nos contó, cuando él llegó al momento en el cual dijo, "Oh Dios, te necesito. No estoy feliz con la dirección de mi vida." As we heard the testimony today, he said, as he was in Iraq, "Oh God, I need you." Volvió en sí. Pero no es suficiente volver en sí sin hacer algo. Así como en el primer incidente del hermano Batres. It's not enough to come to your senses if you don't do something about it. Remember, when I was starting a church, there was a lady that I would visit, and when I would talk to her, she would just cry and cry and cry. But she never repented. Una señora que yo visitaba al comenzar una iglesia, lloraba y lloraba y lloraba, pero nunca se arrepintió. I could not tell you tonight that she got to know the Lord Jesus Christ. No podría asegurarles que llegó a conocer a Cristo. Pero luego se arrepintió. Verses 18 and 19. He repented. Reconoció su pecado. Me levantaré e iré a mi padre y le diré, "Padre, he pecado contra el cielo y contra ti." I will arise and go to my father and will say unto him, "Father, I have sinned against heaven and before you." It is so important to know. People that say, "Well, it's my life. I can do with it whatever I want to." No, you can't. Whatever you do is going to affect the people around you. It's going to offend God. It's going to have consequences. La persona que dice, "Es mi vida, yo debo hacer con ella lo que quiera." No. Lo que haces afecta la vida de los demás y ofende a Dios. Admitió su pecado. He admitted his sin, and then he decided to go back to the Father. Decidió regresar a su Padre. Me levantaré e iré a mi Padre y le diré, "He pecado contra el cielo y contra ti." Es glorioso el momento cuando la persona toma esa decisión. Me voy a acercar a mi Padre Celestial. Y sin duda que hay personas por las cuales ustedes están orando. Y en su oración yo voy a recomendar que oren a Dios. "Oh Señor, ayúdales a que vuelvan en sí.
porque no se dan cuenta de la dirección de su vida. As you pray for lost people, pray that they will come to their senses, for they do not know the direction of their lives. Pero ¿qué aconteció? Versículo 21, y el hijo, y levantándose, versículo 20, vino a su padre, y cuando aún estaba lejos, lo vio su padre, y fue movido a misericordia, y corrió y se echó sobre su cuello, y le besó. Verse 20, and he rose and came to his father. But when he was yet way afar, his father saw him, and had compassion, and ran and fell on his neck and kissed him. Something that we can guarantee to people as we share the gospel with them: if you repent, God will forgive you. God will receive you. God will restore you. Podemos decir a las personas, si usted se arrepiente, Dios le va a perdonar, y le va a recibir, y le va a restaurar. Many times in my testimony I talked about when I received Christ. But I've thought about it. The most important thing is when Christ received me. After my repentance, I felt received by God. For as many as received Him, those have become children of God. Yo, al contar mi testimonio, muchas veces he dicho, cuando yo recibí a Cristo, sin pensar que lo más glorioso es que Cristo me recibió a mí. Aún en mi pecado, aún en mis flaquezas, aún en mi rebelión, cuando me arrepentí, Cristo me recibió a mí. Y fue restaurado. Noten ustedes, él le confiesa a su padre, y el padre inmediatamente comienza a hacer planes para la celebración. He confesses to the father, and the father immediately begins to make plans for the celebration. Pero el padre, versículo 22, dijo a sus siervos: sacad el mejor vestido y vestidle, y poned anillo en su mano y calzado en sus pies. But the father said to his servants, bring forth the best robe, and put it on him, and put a ring on his hand and shoes on his feet. The robe is the robe of grace that covers all of our sins. La túnica es la túnica de gracia que cubre todos nuestros pecados. The ring, el anillo de autoridad. Solo los hijos tenían esa autoridad. The ring is a ring of authority. Only children had authority. Los zapatos también. Solo los hijos del dueño tenían zapatos. Los de los esclavos no tenían. Eso significa, él estaba siendo restaurado. Restaurado como hijo. He was being restored as a son. And there was a feast. Y hubo una celebración. And the Bible says that there's celebration in heaven when people come to the Lord. Esta primera parte de la parábola debe ayudarnos a comprender el peregrinaje de los pecadores y cómo pueden acercarse a Dios. This first part of the parable should help us to know the pilgrimage of sinners and how they can draw near to God. Pero en la segunda parte de la parábola encontramos al segundo hijo pródigo. In the second part of the parable, we find the second prodigal son. He had not left. He had not squandered his inheritance. The smell of pigs was not on his clothing. But there is no joy in his love and his life. No mercy, no enthusiasm. El hijo mayor no se había ido. El olor de los cerdos no está en su ropa. Pero no hay gozo en su vida. No hay misericordia y no hay entusiasmo. Veamos los versículos 25 en adelante. Y su hijo mayor estaba en el campo, y cuando vino,
Y llegó cerca de la casa, oyó la música y las danzas. Y llamando a uno de los criados le preguntó qué era aquello. Y él le dijo, tu hermano ha venido y tu padre ha hecho matar el becerro gordo por haberle recibido bueno y sano. Él entonces se enojó y no quería entrar. Salió por tanto su padre y le rogaba que entrara. Now his elder son was in the field, and he came and drew nigh to the house and heard the music and dancing. And he called one of the servants and asked what these things meant. And he said unto him, your brother is come, and your father has killed the fatted calf, because he received him safe and sound. And he was angry, and would not come in. Therefore the father went out and entreated him. Este hijo mayor no se había ido geográficamente, pero no estaba cerca de su padre. He had not left geographically, but he was not close to his father. Su cuerpo estaba allí, pero su corazón estaba lejos de su padre. His body was there, but his heart was far away. Había sustituido servicio por compañerismo. He had substituted service for fellowship. El versículo 29, ¿cuántos años te he servido? Verse 29, how many years have I served you? No podría llevarnos a un río donde habían pescado juntos. He couldn't take us of the illustration to a river where they had fished together, or a tree where they had sat down and shared the secrets of their hearts, o un árbol donde habían compartido los secretos de su corazón. Había servido a su padre en una forma legalista, pero no tenía una relación con su padre. He had served his father in a legalistic way, but didn't have a relationship with his father. He had not applied the blessings of his father to his life. When I read verse 12, I specifically emphasized the fact that the father gave both of them their inheritance. Cuando leí el versículo 12, enfaticé que el padre les dio a los dos la herencia. Pero en el versículo 29 dice, no me has dado ni un carnero. Verse 29 says, you haven't even given me a goat. What was happening here? El versículo 31 le dice el padre, todo lo que yo tengo es tuyo. Verse 31 says, the father says, all that I have is yours. The only thing we conclude is that he was not applying the blessings of his father to his own life because he was not close to his father. Que no estaba aplicando las bendiciones de Dios a su vida porque no estaba cerca a su padre. Could this happen in our lives? ¿Puede pasar esto en nuestras vidas? Nos sentimos abandonados, nos sentimos tristes, nos sentimos en depresión, deprimidos. Y se nos olvida que Cristo dice, he aquí yo estoy con vosotros todos los días. No os dejaré huérfanos. Often we feel abandoned, depressed, and forget that Jesus said, I will be all with you always. So what is the problem? We're not close enough to the Father to apply the blessings of the Father to our lives. No estamos cerca al Padre lo suficiente para aplicar las bendiciones de Dios a nuestra vida. He is not concerned about his brother. No se preocupa por su hermano, rehúsa participar, refuses to participate. He is angry. In fact, he has judged his brother, ha juzgado a su hermano. El versículo 30 dice, consumiendo su herencia con rameras. En ninguna otra parte dice así. Él ya lo había juzgado. When he says that he wasted his inheritance. In verse 30, with harlots. You don't find this anywhere else. He had judged his brother already.
a spirit of anger, a spirit of condemnation, of judgment, un espíritu de enojo y de condenación. Es lo que estaba en el corazón de él. Pero ¿cómo responde el padre? How does the father respond? En el versículo 28 sale y le ruega que entre. He goes out and begs him to come in. El versículo 31 manifiesta que él le ama, le dice mi hijo. Verse 31 shows that he loves him. He calls him his son. He wants him to enjoy the blessings. But he wants him to understand his concern for the lost. Quiere que disfrute de las bendiciones, pero quiere que comprenda su compasión por los perdidos. ¿Estarían de acuerdo conmigo cuando yo digo, cuanto más cerca estamos al corazón del Padre, más compasión tenemos por los perdidos? Would you agree with me? The closer we are to the Father, the more compassion we have for the lost. Now, this leads me back to a question. Why did Jesus tell the parable in the first place? ¿Por qué contó la parábola Jesucristo? Veamos Lucas 15, 1 y 2. Luke 15, 1 and 2. Se acercaban a Jesús todos los publicanos y pecadores para oírle. Y los fariseos y los escribas murmuraban diciendo, este a los pecadores recibe y con ellos come. Then drew unto him the publicans and sinners to hear him. And the Pharisees and scribes murmured, saying, this man receiveth sinners and eateth with them. Esto nos ayuda a identificar los caracteres de esta parábola. This helps us to identify the characters. Sabemos que el Padre representa a Dios. Sabemos que el Hijo menor representa al pecador arrepentido. The Father represents God. The younger son represents a repentant sinner. Pero ¿a quién representa el Hijo mayor? A los escribas y a los fariseos. Whom does the older son represent? The scribes and the Pharisees. That's why Jesus told the parable. To help them to see that God loves lost people. Por eso contó la parábola, para ayudarles a comprender que Dios ama a los perdidos. Pero hay ocasiones en las cuales juzgamos a las personas. There are times when we judge people. Decidimos a quién le vamos a compartir el evangelio y a quién no. We decide who we're going to share the gospel with and who we're not. Let me just share with you an experience by way of a confession. Quiero compartir una experiencia como una confesión. I had been traveling from early in the morning for meetings till late at night, and I got on a plane to go back home. Había caminado desde temprano en la mañana, actividades durante todo el día, y me subí en un avión para regresar. And I was so happy. The only seat vacant in the whole plane was the one next to me. And I said, oh, thank you, God. I just want to rest. I don't want to talk to anybody. El único asiento libre, en todo, vacante, en todo el avión, era el que estaba cerca, al lado mío. Y dije, gracias, Dios. Pero luego comenzó a caminar una joven hacia mi dirección. A young lady started. When I saw her, I thought that she had fallen inside of a tackle box with fish hooks. Because she had those things here, and here, and here,
and here even one through her tongue. Cuando la vi, pensé que se cayó en una caja llena de anzuelos. Tenía esos ganchos aquí, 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 en la nariz, aún en la lengua. Y yo dije, oh Señor, ¿qué he hecho para merecer esto? Lord, what have I done to deserve this? Y se sentó al lado mío. She sat there. Solo para ser cortés. Le dije, buenas tardes, ¿cómo está? Just to be courteous, I said, good afternoon, how are you? And she started to cry. Comenzó a llorar. She said, last week, my boyfriend committed suicide. This week, I found out I am pregnant. Yesterday, I fell down and broke my arm. And today, I called my parents, and they don't want to see me. Me dijo la semana pasada, se suicidó mi amante. Me di cuenta hace unos días que estoy embarazada. Ayer me caí y me quebré el brazo. Y hoy llamé a mis padres y no quieren verme. Yo la escuché y dije, oh Señor, ayúdame a ministrar a esta pobre joven. Oh God, help me to minister. Entonces yo extendí mi mano y toqué su mano. Le hablé acerca de Jesucristo. I extended my hand. I wanted to feel a human touch. And I talked to her about Jesus. The flight was very short. It was from Corpus Christi to Houston. Un vuelo bien corto. Pero al estar aterrizando, yo le pregunté que si podía orar por ella. Y me dijo que sí. I asked her if I could pray for her. And that's just very short flight. And she said yes. She was getting off there. I was going to continue. But when she stood up, she had tears in her eyes. And she said, thank you for talking to me. Ella se iba a bajar del avión y con lágrimas me dijo, gracias por orar por mí. I prayed for her. Yo oré por ella. But I prayed for me. Oh God, forgive me. Because I was trying to decide who should listen to your message and who should not. Yo estaba tratando de decidir quién debe escuchar el mensaje y quién no. I had judged her just because of the way that she was dressed, without knowing that she was a desperate soul needing someone to minister. La juzgué por la apariencia, sin saber que era una persona desesperada por recibir ministerio. And I repented before God. Yo me arrepentí delante del Señor y decidí que cualquier oportunidad que yo tenga, no importa quién sea la persona, Cristo murió por esa persona y yo voy a hablarles. I decided whoever the person might be, if I have an opportunity, I need to remember Jesus died for that person. Story of the prodigal son, the second prodigal, ends with a question. Should I not have compassion? Esta historia del segundo hijo pródigo termina con la pregunta, ¿no debo tener compasión? That's the ending of the book of Job also. Es el fin del libro de Jonah,
El libro de Jonás. There are 100,000, God said to Jonah, who was angry because they had repented and God had not punished them. Lean el libro de Jonás. Estaba enojado. ¿Por qué? Porque se arrepintieron y Dios no los castigó. Y Dios pregunta, hay 100,000 que no conocen la diferencia entre su mano derecha y su mano izquierda, o sea, 100,000 niños. They don't know 100,000, don't know the difference between right and left hand. 100 children. Should I not have compassion? No debía haber tenido compasión de estos. What would have been a marvelous ending to this story? Que hubiera sido un fin maravilloso para esta historia. Que cuando el hijo pródigo todavía estaba lejos, that when the prodigal son was still far away, the younger son would go to the father. The older son would go to the father. El hijo mayor fuera su padre, pusiera su brazo sobre sus hombros, put his arm around his shoulders and say, "Oh, Dad, I've heard your cries at night. I've noticed the wrinkles on your face. I am aware of the sadness in your heart because my brother is not here. But don't worry, I will go after him. I will go and find him. And I will bring him back so that we will be together again." Wouldn't that have been a marvelous ending? ¿No hubiera sido un fin hermoso que el hijo mayor le dijera al padre, poniendo su brazo sobre sus hombros: "Oh, Padre mío, he notado tus arrugas, he escuchado tus clamores a medianoche. Yo sé cuánto has extrañado a mi hermano, pero no te preocupes, yo voy a salir, yo voy a buscarlo, yo lo voy a traer"? Y esa es la implicación de esta historia. Que debemos sentir la compasión de Dios y buscar a los perdidos para alegrar el corazón de Dios. That we should feel the compassion of God and go out to win the lost, to bring joy to the heart of God. Dios les bendiga. God bless you.